Ualach. An bhfuil éinne anseo ag iompar clainne, an ghnáthcheist ag thíos rang ioga. Shamhlaigh sí, dá líoch sí ar a droim in shavasana, feadh seacht mí eile, go bhfásfadh a bolg ina shliabh, lán de leanbh. Ach cibé a bhí a iompar aici, ní a chláinne a bhí ann. Síl a curhaintí i ngán istí, cuimpert agus gin, rá hic gurma na tástála, sin a bhuaigh sí ina brin. Chonaic sí le déanaí, bhfuil atta mór himpelarthaí, máthracha mórtasacha. Ach ní raibh siise ag súil le páiste. Ní raibh sí ag súil le tada seach is éilú ar eitleán agus fila ina héanaar ina fulamháin.